C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Da akpe na Mawu. Nous remercions Dieu, Ame si gave mía nu le zã ya me. Celui qui nous a fait encore grâce cette nuit, To yeƒe lɔlɔ̃ mavɔ me. Par son amour éternel. Eye míexɔe se bena. Et nous croyons que Ta nya ye míawo katã míele de ŋugble ku ɖo ye nye nu vɔ̃. Le thème qui retient l'attention de nous tous, c'est le péché. Eye míekpɔ nu vɔ̃ ame ye ɖeka ne va ɖu edzia enu ye be biɔ tso mía gbɔ be míawɔa eye me ye míele. Et en ce qui concerne le péché, celui qui nous a donné la victoire sur le péché, ce qui nous demande de faire comme par les pas que nous devons poser, c'est sur ces points-là que nous sommes. Eye míekpɔ be afɔɖeɖeawoa míekpɔ ye nye dzimetrɔtrɔ. Et tous ces pas se résument en quoi? En la repentance. Eye dzimetrɔtrɔ ya ne woakpɔea nyateƒe be dzimetrɔ alo dzimetrɔtrɔ vavã be zezeme ya míakpɔ be míkpɔ nu ame eve ɖe. Et en ce qui concerne la repentance, la vraie nature de la repentance, en ce qui concerne cette nature, on a vu deux points. Eye le gbãtɔa mi gblɔ be leke ame ase veve ɖo ɖe Mawu gbɔ ku ɖe nu ye be wɔ ye mele teƒe alo nu yiwo míewɔna mele teƒe wa ŋuti. Le premier point concerne comment est-ce que nous devons avoir un regret ou de l'amertume ou bien la tristesse concernant nos péchés envers Dieu et réaliser ce qu'on a fait là n'est pas bon et nous devons l'abandonner. Eye magba dzro ame be míagawɔe o. Et que nous ne pouvons plus avoir le désir de commettre les mêmes péchés. Eye enu velia mi gblɔ bena nyateƒe yi na kana si nu vɔ̃ yiwo mi wɔna ŋuti alo agbe yiwo mi nɔna menyo wa ŋuti. Le deuxième point concerne la vérité qui doit toucher les vies que nous menons, les comportements que nous adoptons qui ne sont pas de bons comportements, la vérité qui doit pouvoir les toucher. Eye míekpɔ be Yesu Kristo ame yi ke ne tsɔ dziɖuɖu ya va eƒo ewɔ eto nyateƒe ma eye ame yi ne si hã wɔ eƒe afɔɖeɖe. Et Jésus-Christ qui a amené cette parole a donné la vérité, dit la vérité, et celui qui l'écoute aussi doit pouvoir faire le pas approprié. Eye na mi gblɔ be ame yi ne dze si nyateƒea ye koe nyateƒea la te wɔ ablɔɖevi. Voilà pourquoi nous disons que celui qui connaît la vérité, c'est celui-là qui sera affranchi par la vérité. Eye míakpɔ be mi be nyateƒe ɖeka ye koe la te ɖu nu vɔ̃ dzi ye nyateƒe ɖeka ye koe la na woate trɔ dzime. Et seule la vérité peut permettre d'avoir la victoire sur le péché et c'est seule la vérité qui peut amener à la repentance. Eye míakpɔ enu tɔ̃lia. Nous allons voir le troisième point. Eyi ke ne nyi leke míagblẽ nu vɔ̃ ɖi agblẽ aɖe asi le ŋuti ŋutɔ kekeŋ. Le troisième point nous informe de comment nous devons abandonner complètement le péché. Ne wole ƒo nu ku ɖe dzimetrɔtrɔ vavã be nɔnɔme ŋuti. Si on parle de la vraie nature de la repentance, menye dzime ɖe matrɔ ku ɖe naɖe yi ke dzime le be makpɔ vɔ atrɔ nyateƒe ƒe dzimea enu tɔ̃lia ke míakpɔa ye nyi be agblẽ nu vɔ̃ ɖi aɖe asi le ŋuti ŋutɔ gbidzigbidzi. Ce n'est pas une repentance qui consiste à chercher quelque chose. Une fois que j'ai ce que je cherche, alors je vais retourner à mes péchés. Non. Mais nous parlons de la véritable repentance. Et cette véritable repentance, au troisième point, nous dit que nous devons abandonner complètement le péché. Leke Yesu Kristo he nyateƒea va mi gbɔ be ɖe nu vɔ̃ ya ŋgba na nyo ame ye woadi le Mawu mea magba wɔ nu vɔ̃ oa nu tɔ̃lia eya míedza kpɔ. Oui, tel que Jésus a amené la vérité. Et il dit, celui qui est né en Dieu ne pourra plus pratiquer le péché. Ce qui va amener à ce fait-là, c'est ce que nous voyons au troisième point. Eye ne míekpɔ lododo ƒe agbalẽ ta 22 tso kpukpui ame woetɔ̃a. Quand nous lisons dans Proverbe 28, le verset 13, wobe ame ɖe kpekpe on dit quiconque ame si tsɔ nu tsyɔ eƒe vodada dzi la madze edzi nɛ o. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Wobe ame yi ne tsɔ nu eƒe vodada dzi ama dze edzi nɛ Oui, o. celui qui cache ses transgressions ne prospère Mi be point. Woagblẽ nu vɔ̃ɖi woaɖe asi le ŋuti. Nous disons, nous devons abandonner, laisser complètement le péché. Enu ye wogblẽ ɖi alo nu ye ŋuti woɖe asi lea nyemexɔe se be wogava tsɔ nɛ o. Je ne crois pas que ce qu'on a abandonné, ce qu'on a laissé complètement, on ne peut plus retourner prendre la même chose. Nyeme enu ye wogblẽ ɖi aɖu kpo dzi nu ye menyo enu gblẽgblẽ yiwo mi ɖena alo le kpɔɖeŋu me míabe nugodo yiwo gɔ̃ hã mi yina mi megalɔ̃na be wone trɔe va to míabe ŋɔtiwo nu va yi o. Et ce qui est abandonné est destiné au dépotoir. Par exemple, nos matières fécales, quand on les laisse quelque part, nous ne voulons plus que ces choses viennent devant nous. Woŋgba trɔ va tsɔna nene ƒe be nu ye wogblẽ ɖi menyo eye ne vo alo me womate zẽ ne nu ɖeke oa woŋgba trɔ gbugbɔna va yina nene ƒe be nu gbɔ. Ce qui est pourri, ce qui est ignoble, ce qui ne sert plus à de rien du tout, on ne retourne plus à ces choses. Elabe be ame ye tsɔ nu dzia eɖe fia be ame ye tsɔe tsɔ da ɖi yina kekeka vana va kpɔnɛ atrɔ lée kpɔ adzre ɖo ali asie ŋuti ayi va va ve gbɔa wobe ma dze edzi nɛ. Ici, on dit qu'on ne doit pas couvrir. Couvrir le péché ici signifie tout simplement que quand je couvre le péché, cela veut dire que quand je retourne un peu, je vais encore revenir sur le péché. L'embellir, l'amadouer, cajoler, retourner encore, revenir, faire de va-et-vient vers le même péché. Cela veut dire que je prends soin de ce péché. Mais on nous dit de ne pas couvrir. Ne pas couvrir, c'est que je ne dois plus retourner à ce que j'ai abandonné. Agba nɔ nua be vivi ɖum. Avoir du goût pour la chose toujours. Vɔ atsɔ aye akpe ɖe ŋuti. Mais en accompagnant tout ceci de l'hypocrisie. Atsɔ ayemenuwɔwɔ akpe ɖe ŋuti. Accompagner ce fait de l'hypocrisie. Atsɔ ayemenu abe dan be nɔnɔme akɔ kpe ɖe ŋutia. Accompagner la situation avec l'hypocrisie qui est la nature du serpent. Wobe ma dze edzi na On dit mi. Dans ce sens-là, on ne pourra pas prospérer. Ɖo ŋutia wobe míagblẽ míaɖe asi le ŋuti. Quand on nous dit ou bien on nous informe que nous devons l'abandonner, laisser complètement la chose. Biblia ye gblɔe. C'est la Bible qui le dit. Lododo ƒe agbalẽ ta 28 tso kpukpui ame 8. Proverbe 28, le verset 13. Wobe ame ye tsɔ nu dzia ma dze edzi nɛ o. On dit celui qui couvre le péché ne prospère point. Vɔ be ke ame ye ne ʋu eme. Mais plutôt celui qui confesse. Wobe ame ye ne ʋu eme. Celui qui confesse, Eye be wɔ nu ka eʋu eme vɔ ye be dzudzɔ wɔwɔa. Il confesse, il fait quoi ensuite? Il abandonne, il cesse de pécher. Egbe eme ʋuʋu ɖo nana anyi mi wɔna. Il y a certains genres de confession que nous faisons aujourd'hui. Nyina kuku ɖeɖewo. Ce sont des supplications. Vɔ mi meʋuna míaƒe nu vɔ̃wo me. Mais nous ne confessons pas ou bien nous n'avons pas vraiment nos péchés. Mi meɖena ma míaƒe nu vɔ̃awo. Nous ne dévoilons pas nos péchés. Ewɔnɛ bena. Ce qui fait que etrɔna na anyi. Ça reste toujours en nous. Mi gblɔna be mi ɖe kuku na Mawu. On dit qu'on a supplié Dieu. Gake vɔa. Mais mi meʋunɛ me. On ne confesse pas le péché. Mi medzudzɔnɛ wɔwɔ. Nous ne cessons pas de pécher. Eya nyi na ye mɔnu ɖe yi ke mi tsɔ kplana. Ça, c'est une ruse ou bien une hypocrisie que nous nous sommes vêtus. Vɔ ame ɖe kpekpe ke le ayeme nu wɔma. Mais quiconque est hypocrite, woŋlɔ nya ɖe da ɖi ne mi. Il a écrit quelque chose concernant be nous. Egbe ƒe ŋkeke mea míava kpɔe. Que dans nos jours, nous allons voir ces choses. Ne mi kpɔ Luka ƒe agbalẽ ta ame 12. Quand nous lisons dans Luc 12, tso kpukpui ame 8 va ame 8. Le verset 8 à 9 va nous dire ce qui suit. Nous parlons de Luc 12, le verset 8 à 9. Dit ceci. Je vous le dis, quiconque me confessera devant les hommes, le Fils de l'homme le confessera aussi devant les anges de Dieu. Mais celui qui me renie devant les hommes sera renié devant les anges de Dieu. Amen. Ame ke mele egblɔm na mi ame sia ame si ke atsɔm aʋu eme le ameawo ƒe ŋkume la amegbetɔvi la hã aʋu eyama me le mawudɔlawo ƒe ŋkume wobe aʋu eyama me le mawudɔlawo ƒe ŋkume. On le confessera devant les anges de Dieu. Aʋu ye me le amewo ƒe ŋkume. Confessez-lui Jésus devant les gens. Yesu Kristo ame be nya ne mi di be ne wɔ nu nyui na mi ne yɔ nyikɔ gãwo na mi ne yra mia mi gblɔna be amewo ƒe ŋkume woawɔe le. Et Jésus-Christ, celui qu'il est, si nous voulons qu'il nous donne de grands titres, qu'il nous élève, nous voulons que toutes ces choses soient faites devant les hommes. Eye nenema ke agbenɔnɔ yiwo keke ne ɣla na mi alo agbenɔnɔ yiwo keke ne be le mía mea Yesu Kristo gba di be míagba ʋuwo hã eme nenema ke. De la même façon, les mauvaises vies qui sont cachées en nous, les mauvais caractères en nous, Jésus-Christ veut à ce que nous confessions aussi de la même façon ces choses. Hafi eye Avant que lui, ye tse ya te tsɔ ke mi. Qui puisse nous pardonner. Ne menyo oa. Si cela n'est pas ne le mi kpɔ cas, Luka ƒe agbalẽ ta ame wo evea tututu kpikpi ame evea ebe womatsyɔ nu nu ɖe kpe dzi ke womele ɖeɖe gbe ɖe go o. Toujours dans Luc 12, le verset 2, cette fois-ci, mais il est dit là-bas que rien ne sera caché qui ne sera dévoilé. Si womele ɖeɖe gbe ɖe go o. Qui ne sera dévoilé. Naneke medza wo la. Rien ne sera caché. Si ke ŋuti womaƒo nuku ɖo o. Et rien ne sera caché duquel on ne pourra pas parler. Enu ka ye míate ɣla ɖe Mawu? Alors, qu'est-ce que nous pourrons donc cacher à Dieu? Ame ke ne nya nuwo kpata ye gbɔe mi va gake míabe zɔzɔmewo míaƒe agbenɔnɔwo yiwo nɔ mi lea ezu viviti me be agbe gake mi melɔna be míaƒu wo me be ye míenye o ame ya leke míenye ya. Celui qui connaît tout, qui est la lumière et qui connaît tout ce qui se passe en nous. Mais nous venons auprès de lui et nous voulons lui cacher ce que nous sommes. Nous ne voulons pas nous dévoiler devant lui pour lui montrer qui nous sommes vraiment. Ame mewuna. Je suis meurtrier. Akpaku ye mexɔ hafi le ŋusẽa zã. J'utilise cette puissance parce que j'ai des calebasses dans ma chambre. Bokɔnɔ ye menye. Je suis charlatan. Nu ya leke ye menye ya Yesu. Voici ceci ou cela que je suis, Jésus. Amedzula menye fiafi ye menye. Je suis celui-là qui insulte les gens. Je suis voleur. Ahasiwɔla ye menye. Je suis adultère. Gake mi mete gblɔ nɛ. Mais nous n'arrivons pas à dire ces choses. Mi mete ʋuna eme o. Nous n'arrivons pas à confesser ces choses. Mi wla na wo ya. On cache ces choses. Ye wɔe be Yesu Kristo va ɖe ama nu sia nu be le ŋkeke kpɔtia dzia ye ma wla nu ɖe kpe ke ye ye ma ɖe ama o. Voilà pourquoi Jésus dit que dans les derniers temps, il ne cachera rien qu'il n'aura pas dévoilé. Ye na ke be ɖo gbedoxɔa mea. Voilà pourquoi quand il est rentré dans le temple, ebe fofo nye be aƒeme ye miɔ mi tsɔ wɔ adzoda lawo ƒe aƒemea. Il dit, mais la maison de mon père, c'est cette maison que vous avez transformée en maison de voleurs. Metsɔ nuwo be adzodadawo dzi o. Il n'a pas couvert le fait qu'il soit metsɔ voleur. Nu asie mi ɖo le Mawu be aƒemea dzi o. Il ne couvre pas ce qu'on a fait comme étalage dans la maison de Dieu. Agbe mi le nua metsɔ nue dzi o. Il ne couvre pas notre vie. Nɔ zɔzɔme yiwo ne le mía sia Yesu Kristo metsɔ nue dzi o. Jésus n'a pas caché ou bien couvert nos conduites. Ewɔ dzesi ada ɖe be manye kpɔɖeŋu na míawo hã. Il a fait ceci en attente pour que cela nous serve d'exemple, ne míaɖe ama nuwo. Afin qu'on dévoile les choses. Gake egbeme ɖe. Mais aujourd'hui, eye Yesu Kristo le ama ɖe nua ɖe mi metrɔ tsɔ nu le tsɔe dzi oa. Quand Jésus dévoile les choses, est-ce que nous ne couvrons pas encore ces choses yiwo qui le sont ɖe ama míabe alakpa prophète mi nyi míabe alakpa évangéliste mi nyi míabe alakpa kplɔla yiwo keke mi nyi alakpa nufiala alakpa apostolo ɖe ɖe mi metrɔ tsɔ enu bubuwo kɔ le dzi tsɔm oa. Quand Jésus est en train de dévoiler le fait que nous sommes de faux prophètes, nous sommes de faux évangélistes, nous sommes de faux enseignants, de faux docteurs, de faux apôtres, de faux, toutes ces choses, ces faux-là que nous sommes et que Jésus est en train de dévoiler, est-ce que nous ne savons pas, nous ne luttons pas de couvrir encore ce que nous sommes? Ɖe mi te le lɔn be amemɔ mi nyie ma ye dzimetrɔtrɔ hiã na mia. Est-ce que nous acceptons vraiment que nous sommes de tel genre de personnes? Ɖe Est-ce que mi nous avons le besoin de la lɔa. repentance? Est-ce que nous acceptons ça? Ɖe mi le lɔn be míaɖe dzimetrɔtrɔ ba fɔa. Est-ce que nous acceptons à poser le pas de la repentance? Mi metrɔ vɛ le xɔ nubo tsɔ le tsɔe dzia. Nous n'allons-nous pas chercher d'autres choses pour couvrir, nous couvrir encore? Míatrɔ tsi eme. Nous allons périr dans cette situation. Elabe woagbatrɔ ɖe ama mi ke. Car nous serons encore davantage dévoilés. Amenuveve ɖeke magbate va xɔ na mi. Aucune grâce ne pourra voler à notre wobe secours. Ame yi ke ne ʋu eme vɔ ye be dzudzɔ wɔwɔa. Mais il est dit celui qui a confessé et qui a cessé de pécher. Eye nu ye woave. C'est à celui-là qu'on fera grâce. Menye ame yi ke ne toa ye mɔnu gblɔ be nyemagba wɔe ke o. Ce n'est pas celui-là qui passe par des ruses pour dire que je ne vais plus commettre. Kpɔtɔ le wɔea. Mais tout en commettant toujours la même meye chose. nuwo gblɔ be woave o. Ce n'est pas à celui-là qu'on fera grâce. Wobe ne amea dzudzɔe wɔwɔ. Il dit si la personne cesse de pécher. Mawu ye mi nya be ye nya egbe ye nya tsɔ ye va yi etsɔ yi ne gbagbana hã ye nyea ne amea medza dzudzɔ wɔwɔa Mawu la te nya. Le Dieu qui connaît le présent, qui connaît le passé, qui connaît l'avenir, si la personne ne va pas cesser de pécher, Dieu lui seul le sait. Gake vɔ gblɔ nɛ be le kuku ɖem ye le gblɔ nɛ be magba wɔe koa Mawu ya nya kaka ame ƒe dzime. Et tout en disant à Dieu que je te supplie, je ne vais plus commettre encore le même péché. Jésus, Dieu plutôt, lui, il connaît le fond, le tréfonds de l'homme. Wobe wo ne gblẽ da ɖe ye. On demande d'abandonner. Womebe wo ne yi kaka wo ne gba va nɔ kpɔe wo nanɔ tsɔe o. Et il n'est pas dit d'aller, de revenir vers le même péché. Ye na Reprendre wo le gblɔ même be péché. ame yi ne ʋu eme. Voilà pourquoi on dit celui qui confesse Ye be dzudzɔ wɔwɔa. Et qu'il a cessé de pécher. Eye nua ve. C'est à celui-là qu'on fera Na grâce. me ɖe ʋue me mɔkpɔkpɔ gbalẽ si be atrɔ wɔa si be womatsɔ ke wo. Celui-là qui confesse tout en espérant qu'il va reprendre le même péché, sois conscient de la situation que tu ne seras pas pardonné. Yesu megbɔnɔ vivi se gbe na nu vɔ̃. Jésus ne prend pas plaisir au péché. Dukɔwo makpɔ nu ɖe ɖu egbe alo makpɔ srɔ̃ ma ɖe egbe makpɔ vi ma dzi egbea eto vo na dziƒo fiaɖuƒea me yiyi. Peuple, avoir quelque chose que je cherche aujourd'hui, trouver à manger, trouver de conjoint aujourd'hui, tout cela est différent au fait d'aller au royaume des cieux. Mitsɔ miatsɔ mɔ da ɖe akpa ɖeka. Mettons ces choses de côté. Nu yiwo le yɔ be agbe mavɔa eto vo. Ce qu'on appelle la vie éternelle, elle est différente. Tiatia be nya ye. C'est une question de choix. Maɖo tia be nu vɔ̃ ya nye kpli mi magado ha o. Je dois prendre la décision ferme que plus jamais de compagnie avec le péché. Menyi be manɔ mɔ kpɔm be Ce n'est pas que je vais espérer ma manɔ wɔe o. que je vais toujours pécher. Eye gblẽ mi ye Voilà. kpɔtɔ le gblẽ mi. Voilà ce qui nous a détruit et continue par nous détruire. Eye na nu ye ne le Mawu ŋutɔ mea mi mete le kpɔe o. Voilà pourquoi ce qui se trouve en Dieu même, nous n'arrivons pas à l'avoir. Elabena wobe nu vɔ̃ wɔlawo makpɔ Mawu. Parce qu'il est dit, les pécheurs ne verront pas la face de Dieu. Mi mete le kpɔe o. Nous n'arrivons pas à voir sa face. Ye mi mele kpɔ Mawua nu ye ne le mea mi mate kpɔe o. Et quand on ne trouve pas la face de Dieu, Dieu ne voit pas Dieu, ne pourra pas trouver ce qui se trouve en lui. Elabe be ame yi womagblẽ ye womaɖi ɖe go womaɖe ama nu vɔ̃ le ŋkeke yawo dzi o. Car il est dit, le péché ne restera pas sans être dévoilé en ces jours. Ele na mi bena Il va nous falloir ŋkekeawo ya be ne Mawu tɔ ye mienye ne fiaɖuƒea mi le dzi vavã na gbe mavɔ ye ŋuti Yesu va ɖo ne ye be nya ye mi le dzi be míasea ele na mi be míawɔ tiatia abe míadzudzɔ wɔwɔ. Les temps sont venus en sorte que nous devons savoir que si c'est ce que Jésus-Christ a amené, si c'est la vie éternelle que nous cherchons, le temps est venu que nous cessons de pécher. Eye ne míekpɔ ɖekakpui aɖe ƒe kpɔɖeŋu le Luka ƒe agbalẽ tame 50 me tso kpukpui wuinyia va 29a. Et quand nous voyons l'exemple d'un jeune homme dans Luc 15 à partir du verset 18 à 21, esime ye be da xɔ ye ƒe nyonawo le fofoa gbɔ xɔ ye ƒe nuwo keke ye be dzoa. Quand il est devenu orgueilleux et il s'est détourné de son papa en retirant tous ses biens qu'il peut hériter de son père et qu'il est quitté avec tous ses biens. Eye be de asi agbe vlo nɔnɔme. Il a commencé par mener des vies viles. Abe leke be le dzɔ le egbe ƒe ŋkekeawo me na míawo hã. Comme cela se passe aujourd'hui pour nous aussi. Eye míedzina nu ɖewo tso le Mawu gbɔ. Et nous cherchons certaines choses de la part de Dieu. Eye ne míeɖo teƒe ɖe la. Quand on arrive à un point. Mi gblɔna be womagba se Mawu ƒe gbe o. Et on se dit, mais on n'a plus besoin d'écouter la voix de Dieu. Elabe nu vɔ̃ gbali na mi o. Car pour nous, on ne peut plus compter de péché pour nous. Mi ɖo nɔnɔme blibo vɔ. Nous avons déjà la stature parfaite. Gake vɔ nɔnɔme blibo ba be dede ke míaɖoa ye nyi ame yi ke ne kɔ ye ƒe agbe ɖe anyi na Yesu tso eɖokui ƒe agbe sa vɔ be nu vɔ̃ alo anyigba ya makpɔ ŋusẽ ɖe ye dzi o. Mais atteindre la stature parfaite, c'est pour quelqu'un qui dit qu'il veut atteindre ce point-là, c'est celui-là qui s'est consacré à Dieu entièrement, que rien de la terre ne l'influence, que rien de la terre ne le domine, mais sa vie est dédiée, consacrée à Dieu. Nu ɖe kpe nɔ dzɔ, nu ɖe kpe mele nɔ dzɔ, ye ba agbe ya, yatsɔe ɖe anyi ye. Quoi qu'il advienne, il va disposer sa vie à Dieu. Eye ame ma ye ne gblẽ nu vɔ̃ɖia megba va kpɔ nɛ o, meli hã ba wɔ. Et celui-là qui a abandonné le péché ne retourne plus jamais au péché, plus de péché pour lui à commettre. Vɔ menyi be adzo nɔ wɔe vɔ agblɔ be nɔnɔme ke ɖoa nu vɔ̃ gbali na yo awo. Ce n'est pas commettre le péché et dire que la dimension dans laquelle je me trouve maintenant, plus de péché pour moi. Non, ce n'est pas ça. Awo magba kpɔe kaka ayi na wɔ gbe o ye. C'est que tu n'auras même pas à voir le péché au point de le commettre. Eye ɖekakpuia eda nenema. Et ce jeune homme est devenu orgueilleux de la sorte. Eya eto megaɖo to edzi la o megadzi be yagba xɔ nufiame ɖe kpe tso Mawu gbɔ gake vɔ Yesu Kristo bena gbe sia gbe nu ye me le kpɔ le tɔnye gbɔa eye mewɔna. Et à ce niveau-là, il dit, plus besoin d'écouter de conseils de son père. Il n'a plus à prêter attention à son père. Mais Jésus, lui, pour sa part, dit, c'est ce que je vois auprès de mon père, c'est ce que je fais. Eye be xɔ ye be nuwo vɛ ɖui vɛ nɔ agbe manyomanyowo. Et il a pris ses biens, ce qu'il peut hériter de son père, il a dilapidé tous ses biens en menant des vies ignobles. Eye ɖekakpuia do dzesi be. Et quand ce jeune homme a réalisé que Evɔ ye wɔa. Qu'il a péché, Ezɔn vava ʋue me le nyateƒe me. Il est revenu confesser en vérité, Menyi le alakpa me o. Non pas avec hypocrisie, avec mensonge. Egbea mi ʋunɛ me le alakpa nyenye me. Mais aujourd'hui, nous faisons des confessions dans le mensonge, Le ayemenuwɔwɔ me. Dans l'hypocrisie, Le ameŋkume nuwɔwɔ me. Juste pour plaire aux gens, Le nuyi dzi. Sur les lèvres justes, Le zeze me. Juste dans l'apparence, Menye le míabe dzi me. Non pas depuis notre cœur. Vɔ Yehowa Mawu be kaka dzi me ke me kpɔna. Mais l'Éternel Dieu dit que lui, il voit le fond du cœur, Kaka ame me ye me kpɔna. Qu'il voit l'intérieur de l'homme. Menye gota ye me kpɔna Il ne o. se contente pas de l'apparence. Eye ɖekakpui azɔn va. Et quand ce jeune homme s'est approché, Eva dze klo ɖe fofoa be afɔ nu. Il s'est mis à genoux devant son père. Be yewɔ nu vɔ̃ ɖe dziƒo kple ye fofo Il ŋuti. Dit qu'il a péché contre son père et le ciel. Ye ŋutɔe do dzesi ye ɖokoe. C'est lui-même qui a remarqué sa Ye be situation. ɖe afɔ. Et il a fait le pas. Menyi bena. Ce n'est pas que Enu ye be va kpe le teƒe ma nu yiwo ne dzɔ le dzi nu yiwo nu ye be kpɔ le nu vɔ̃ wɔwɔ be asi mea ɖekakpuia do dzesi bena mana ame ne kpɔ agbe mavɔ ke boŋ trɔtrɔ va va ʋu nene ƒe be nu vɔ̃a me adzudzɔ wɔwɔa eye la na woakpɔ agbe mavɔ. Les événements qu'il a eu à vivre quand il était en dehors, dans sa vie de dilapidation, dans sa vie ignoble, tout ce qu'il a eu à affronter, il a réalisé que ces choses ne pourront jamais l'amener à la vie éternelle, mais plutôt de revenir à son Père et de confesser ses péchés, de les abandonner, c'est ce qui pourra l'aider à rentrer dans la vie éternelle. Elabe Biblia na mi nya le Luka be agbalẽ ma ke me eta 35 kpukpui 9 bena nenye be nu vɔ̃wɔla ɖeka ƒe trɔ dzimea dziƒo kpɔna dzidzɔ ewu ame dzɔdzɔe 96 yiwo be yewo metrɔ yewo ya yewo kpɔ dzɔdzɔenyenye ƒe dzimetɔtrɔ vɔ. Et quand nous lisons dans Luc 12, 15 plutôt toujours, mais cette fois-ci le verset 7, là-bas il nous est dit que quand un seul pécheur se repente, alors il y a la joie dans le royaume des cieux. Et cette joie est immense, plus que les 99 justes qui se disent qu'ils n'ont plus besoin de repentance et qui se contentent de leur... Et ils pensent qu'ils sont autosuffisants. Ils n'ont plus besoin de repentance. On dit la joie qui se trouve dans le ciel pour ce seul pécheur qui se repent est plus grand à l'égard comparé à ce que ces justes 99 pensent qu'ils sont. Be mi de blibo vɔ. Quand on pense que nous sommes parfaits, Vɔ kafi nu le nyra ɖe dzia. Alors que mais les choses vont de mal en pire, Kafi nu vɔ̃ mi mete le ɖe asi le ŋuti o. Mais que nous n'arrivons pas à abandonner le péché, Kafi nya ye míagblɔ ye woaʋu nu vɔ̃ me ye míadzudzɔ akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔa mi mete le kpe o. Au point que les paroles que nous devons prêcher, que nous devons écouter, et afin qu'on puisse abandonner le péché et avoir la gloire de Dieu, nous n'arrivons jamais à écouter ces paroles. Ye hamea ɖɔ fũ kple ŋunyɔnu. Et que l'église est remplie d'abominations. Ye anyigba dzi ɖɔ fũ kple ŋunyɔnu. Et la terre est remplie d'abominations. Ye nu vɔ̃ wɔ megbaɖi ŋɖekpe na ame ɖeke o. Et péché ne gêne plus personne. Ye ame ɖeke mele dzi tsã be yeaʋu eme o. Et personne ne veut aussi confesser. Ne yeadzudzɔe wɔwɔ. Et afin de cesser de pécher. Ke boŋ yeakpɔtɔ nɔ eme o. Mais plutôt de demeurer toujours dans le Ko be ame péché. ɖe kpekpe le tsɔ nu dzia ma dze dzi nɛ On gbeɖe dit o. quiconque couvre ses péchés ne pourra prospérer. Ye mele dze dzi na mi o. Et nous ne prospérons pas aussi. Vɔ mi le ɖo ŋkekewo ɖe ŋkekewo dzi. Mais on ne fait que programmer des jours sur d'autres jours. Azãgbewo. On fixe des jours dans l'avenir. Gbedodoɖawo. Des prières. Nutsitsidɔwo. Des jeûnes et prières. Nyagblɔɖiwo. Des prophéties. Ŋkunuwɔwɔwo. Des miracles. Ɖewo tso Mawu gbɔa. Est-ce que ces choses viennent de Dieu? Esime wo be mi tsɔ nu edzi ma te dze dzi oa nu yiwo keke mi le wɔ le nɔnɔme mɔ mea ɖewo adze dzi na mia. Quand on nous dit, quand on couvre le péché, on ne pourra pas prospérer. Tout ce qu'on fait dans ces genres de vie, est-ce que nous prospérons là? Ɖe mi le lɔ̃ be mi le wɔa. Est-ce que nous acceptons que nous péchons? Ɖe mi mele tsɔ nu dzi oa. Est-ce que nous ne couvrons pas ce péché? Ɖekakpuia metsɔ nu edzi o. Ce jeune homme n'a pas couvert Eh ben, le péché. me wɔ. Il dit, j'ai péché. Mewɔ. J'ai péché. Menɔ te kaka fofoa ŋutɔe va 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 le bia be nu ya mewɔa eya mewɔ vɔ ye ŋutɔ zɔn va gblɔ nɛ be mewɔ. Il n'a pas attendu jusqu'à ce que son père vienne lui demander, tu n'as pas fait ceci ou cela. Non. Lui-même, il a pris le devant de la situation, s'est approché de son père, j'ai fait ceci, j'ai fait cela. Gake egbemea mi mele ɖo to vɔ mi gblɔ nɛ Mawu be ŋgba gblɔ be mi meɖona to. Mais aujourd'hui, nous ne sommes pas obéissants. Mais nous ne voulons pas que Dieu puisse nous dire que nous sommes désobéissants. Agbenɔ míabe zɔzɔmewo mele nɔ enu ye Mawu le gblɔ dzi o gake mi le gblɔ be Mawu ŋgba gblɔe o. Et notre conduite n'est pas convenable selon ce que Dieu recommande. Mais nous ne voulons pas que Dieu en parle. Mi be kplɔlawo míenye. On se dit que nous sommes des dirigeants. Gake míabe agbewo yɔ kple nunyɔnu ɖeɖe. Alors que nos vies sont remplies d'abominations. Ahasiwɔwɔ mi be wo ne tsɔ nu edzi. On veut qu'on couvre nos adultères. Ekewɔwɔ mi be mi wo ne tsɔ nu edzi. On veut qu'on couvre nos rancunes. Enyawɔwɔ mi be wo ne tsɔ nuwo dzi. On veut qu'on couvre nos médisances. Ahanunuwo mi be wo ne tsɔ nuwo dzi. On veut qu'on couvre nos ivrogneries. Amemabumabuwo mi be wo ne tsɔ nuwo dzi. Notre impolitesse, on veut qu'on couvre ces choses. Elabena. Parce que eye mi dzi be míanye. Car nous voulons être cela. Mi medzi be míaɖi ɖe go ne badzo le mía me o. Nous ne voulons pas confesser ces choses afin que ces choses nous quittent. Ne ame yiwo míakplɔa ne woahã woakpɔ ne woakpɔ nu vɔ̃ be tsɔtsɔke o. Afin que ceux que nous dirigeons puissent avoir le pardon du péché également. Ame yi meʋu eme dzodzɔ o mate tsɔ ke o. Celui qui n'a pas confessé et abandonné, il ne sera pas pardonné. Ne wogblɔ amegbetɔwo tsɔ ke o hã Mawu mate tsɔ ke o Même nene o. si les hommes te pardonnent, tu ne seras pas pardonné par Dieu. Aɖo ʋu eme Mawu ya ŋlɔe ɖi ye ela nɔ kpɔ wo be ne ebe tsɔ ke o tsã dzudzɔwɔwɔa ye la va ɖe tsɔtsɔ ke oa ɖe go. Et tu peux dire que tu as confessé, mais quand tu dis toutes ces choses et que tu n'as pas abandonné, Dieu lui dit, c'est au moment où tu abandonnes que tu es pardonné. Donc lorsque tu n'es pas arrivé au point d'abandonner le pardon, tu ne l'as pas eu. Nu ɖe kpekpe ke ame wɔ ye be do dzesi leke ke be wɔ nu vɔ be do dzesi ye be ɖe ye be afɔ la trɔ le eƒe dzimea Mawu atsɔ ke. Quoi que soit le péché de quelqu'un, et cette personne a remarqué que ce qu'il a fait n'est pas bon, et il a fait le pas de la repentance, il a confessé, il a abandonné, Dieu pardonne certainement cette personne. Elabe ye ŋutie Yesu va ɖo. Car c'est pour cette cause que Jésus est venu. Vɔ ehiã afɔɖeɖe yiwo be gblɔa. Mais il faut poser les pas qu'il demande. Wobe elɔ̃ xixi ale gbegbe. On dit qu'il a tant aimé le monde. Elɔ̃ luʋɔ ale Il gbegbe. a aimé tant les âmes. Eye melɔ̃ be ɖeke natsrɔ̃. Et il ne veut à ce qu'aucune ne se perde. Be Mawu lɔ̃ xixia. Que Dieu a aimé Ye le be kɔe monde. be tenuvi Yesu Kristo aɖo ɖa. Et qu'il a donné son fils unique, Jésus-Christ. Ebe ame yi ne xɔe dzi sia. Mais il dit celui qui croit en lui. Ame yi ne xɔe dzi sia. Celui qui croit en lui, Eye ma matsrɔ̃. c'est celui-là qui ne périra point. Eɖe fia be ne mexɔ Yesu Kristo dzi sia. Cela prouve que quand je crois en Jésus-Christ, Afɔɖeɖe ke be le biɔ tso gbɔnya ma ɖo awɔ ŋuti tɔ. Les pas qu'il demande de ma part, je dois pouvoir les poser. Menyi be ne mexɔe se ye nu ye be le biɔ tso gbɔnya nye mele wɔe o kpoa magblɔ bena Yesu Kristo nu yiwo keke be wɔa ela ma makpɔ gome le eme o. Ce n'est pas que je me dis, je crois à Jésus-Christ, mais les pas qu'il me demande de poser, je ne les pose pas tout en espérant que ce qu'il peut accorder en croyant en lui, je peux l'avoir. Jamais. Amegãxoe nyi o ne wɔ nu vɔ̃wo dona dzesi eye woʋu ne me ɖevi ne nyi o ŋutsu ne nyi o nyɔnu ne nyi o efia ye ne nyi o kplɔlɛ ne nyi o nu ɖe kpekpe ke amegbetɔ wɔa aɖo ado dzesi eye ba ʋu eme adzudzɔ wɔwɔ. Que tu sois un âgé, un adulte, un enfant, un homme, une femme, un président, un pasteur, un dirigeant, qui que tu sois, quand tu poses un pas qui n'est pas bon, tu as péché. Alors, il faut remarquer qu'on a péché et confesser ce péché-là et cesser de commettre le même péché. Egbeme la. Aujourd'hui, mi Mawu kpɔtɔ le klo nu le nu yiwo le ye mi wɔ bena ɖe o ma gblẽ kpe ɖe kpe dzi o ma tutu ƒu anyi o ne mi be mi ma ʋu eme o ye tsɛ ma te ʋu eme o ne mi le kpe ŋua ya kpe nu le mía ŋuti. Et Dieu dit, quoi que soit nos péchés aujourd'hui, si on ne veut pas les confesser, il a dit que on ne pourra couvrir rien du tout, tout sera dévoilé. Mais au moment où nous ne voulons pas confesser ces choses, les abandonner, alors quand nous avons honte de lui et nous ne voulons pas confesser, alors cela veut dire que lui aussi aura honte de nous et ne pourra pas voler à notre secours. Kplɔlawo Les dirigeants adɔ hameviwo gbɔ. couchent avec leurs fidèles. Agblɔ be woawo wowɔnɛ. En disant que leurs fidèles font la même chose. Yewo meɖena ama o. Et qu'ils ne dévoilent pas leur Mawu ke yɔ mi. De quel Dieu nous a appelés. Mawu ka be nya gblɔm mi le. Et nous prêchons la parole de quel Mawu Dieu. ka be ŋusẽ me mi le ŋkunudɔawo Nous wɔm ɖo. faisons les miracles au nom de quel Dieu. Mawu ka ye wɔna nu nyɔnu nu vɔ̃ nu dada enu nyanyra. Quel est ce Dieu qui fait des choses abominables, des choses déréglées, des choses qui ne conviennent pas de la sorte? Mi le zẽ mi ma gba te be o. Nous sommes déjà visibles, nous ne pourrons plus nous cacher. Elabe miaɖo aʋu eme. Parce qu'il nous convient Eye maintenant de míadzudzɔ confesser wɔwɔ. Et de cesser de pécher. Womagblẽ kpe ɖe kpe ɖe kpe dzi. Aucune pierre Ye ne sera nye nu laissée sur vɔ̃ be l'autre. kpe. Qui est une pierre de péché ke woma tutu ƒu anyi o. Qu'on ne pourra pas Ye nye renverser. Agbenɔnɔ vlo be kpe ke woma tutu ƒu Qui est anyi o. une pierre de mauvaise vie qu'on ne pourra pas renverser. Ke nye enunyawɔ gbe sia gbe be kpe ke woma tutu ƒu anyi o. Qui est une pierre de mauvaise conduite que nous-mêmes nous connaissons et que nous commettons chaque Mi jour. ma te tsɔ miabe yɔyɔ alo amenyenye ate tsɔ tsɔ nu vɔ̃ dzi o. Nous ne pourrons pas couvrir le péché avec notre titre ou bien avec l'appel que Dieu nous a accordé. Non. Ma dze edzi na mi o. On ne pourra pas réussir dans ce sens. Ma dze edzi na mi o. On ne pourra pas réussir dans ce Medza sens. dze edzi na mi o. Nous ne pourrons pas Nkeke prospérer. yiwo dzi mi dza nya be mele dze edzi o. C'est à partir de ces jours que nous allons réaliser que nous ne prospérons Elabe pas. Gaƒoƒowo le aƒe tsom. Parce que les temps arrivent à leur terme. Dzimetrɔlawo di Yesu le. Jésus cherche les repentis. Ame yiwo lɔ aʋu eme adzudzɔ wɔwɔ. Ceux qui acceptent confesser et cesser de pécher. Woawoe nye dzidzime ke ye be le dzi. Ce sont ces gens-là qui sont de la génération Megba qui nye cherche. Dzidzime ke na do ɖiŋu ne na do vloe o. Ce n'est plus cette génération qui va l'avilir. Non, il ne veut pas ça. Anye anɔ wɔ. Connaître bien le péché, mais continuer pas à pécher. Ye be mɔ la nɔ dzɔ le ŋkume nɛ o. Et que cette personne aura toujours raison devant Vɔ lui-même. ba nye ku kple gblẽgblẽ ƒe mɔ. Alors que c'est la voie de la destruction, de la mort. Ba nye dzimesesẽ ŋutasesẽ ƒe mɔ. Que c'est une voie d'endurcissement de cœur, de cruauté. Keŋ ame yi na tsɔ dzimetɔtrɔ ƒe mɔ. Mais celui qui va choisir le chemin de la repentance, Ame yi la gbe nu le nu vɔ̃ gbɔ. Celui qui va renoncer le péché, Agblẽ da ɖi. L'abandonner, Adzo le gbɔa. Quitter le péché. Dzidzime ma ye Yesu Kristo va be yeava tso. Jésus est venu pour bâtir cette génération. Me ado dzesi ye ɖokui. Celui qui va se reconnaître Eƒeƒewo. D'année en année, Eyiyiwo. les temps, Wletriwo. Les mois, Ŋkekewo. Les jours. Ne zɔn yina la. Quand il avance, Adengblea ku ɖe eƒe agbe ŋuti. Réfléchit concernant sa vie Alé ŋku ɖe mɔ ye be le zɔn. Et observer très bien la voie qu'il a Hafi entreprise va le nɔ anyi ɖe Mawu ƒe aƒe me. Avant de venir s'asseoir dans la maison Hafi de le Dieu, ɖi tsa le gbedoɖaƒewo. Avant d'errer dans les centres de prière, Hafi le tsɔtsi kpawo ʋum le yiyima. Avant d'ouvrir une maison, bien disons l'enclos d'une église avant de rentrer, Abu tame. Et réfléchir. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Ne ɖe mɔ ŋkeke nyigbe alia miagado go le nukpɔmɔ ya S'il dzi. Le permet, encore rendez-vous sur cette chaîne de télévision. Amen. Amen. C'était votre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.